Ved vestkysten ligger Diskobugten, og på en stor klippeø inde i bugten ligger byen Egedesminde, som vi nu er på vej til. Aasiaat ullarmik tunngavilerneqarput 1759-imi Attup kujataatungaani Eqalussuarni. Tunngaviliisuuvoq Hans Egedep ernera niuertoq Niels Egede. Taassuma ataatani atsiullugu Aasiaat Egedesmindemik taamani atserpaa. Niuertoruseqarfiullu maannakkut inissisimaffinnut Aasiaat Qeqertaannut 1763-imi nuunneqarpoq. Piniarfiginera, imeqarnera umiatsialiinneralu pissutigalugit. Una katersugaasivinnguaq siornatigut niuertut illorisarsimasaat siullermik Eqalussuarni sananeqarsimavoq. Niuertoruseqarfillu Aasiaat Qeqertaannut nuunneqarmat aamma nooqataasimavoq. Illu taanna ullumikkut Aasiaat katersugaasivigaat illup taamanernit allannguutituaa tassaavoq qaliata aneersuartarfilerneqarsimanera. Pingaartumik inuusuttuaraanni nalaani ukiutoqqami nuannarisarparput niuertoq tappikunga pilluni. Anerisartarfimmi unnuaqqat maani unnuaqeqqartoqaraangat takutittutut ittarmat oqaaseqarlunilu. Innuttami pilluaqqussilluni. Tassa taamanikkungaatsiarsuaq 1940-kkut ingerlaneranni. Katersugaasivik eriagisassarpassuarnik imaqarpoq. Aasiaallu kommuniata oqaluttuassartaa assitsigut saqqummersinneqartoq alakkarparput. Aasiaat siullermik illorsuartannguit taamaasimapput niuertoqarfimmi. Takusinnaavarput malillugu tassa una aana illu massakkut isersimaffipput. Niuertup illuani taasagarput. Tassa Niels Egedep kingorna niuertut assigiinngitsorpassuit maaniittarsimasut tassa najugarisartagaat taanna. Aalajangersimasoq uagut inuusuttorsuanngornerput tikillugu niuertut najugarivaat. 1700-kkut aallartinneranni Qeqertarsuup Tunua Pukkitsormiut, tassalu Hollandimiut, arfanniartartuisa piniariartarfigilersimavaat pingaarnerpaaq. Umiarsuit naalagaat kalaallinik niueqateqartarsimapput, taakkua saniatigut pissarsilluatigisarsimallugit. Inuttoorsuusimanngilaq allaat taamanikkut nunaqarfiit, niuertoruseqarfiit ilaanni inukinnerusimavoq. Siullermik niuertoruseqarfigut soorlu Kitsissuarsuit Akunnaarlu inuttoorsuusimapput. Oqaatigineqartut malillugit eqqaamavara Akunnaajunerpoq Kitsissuarsuunerporluunniit inui, niuertoqarfiup inuinik amerlanerulaaruteqarsimasut taamanikkut qangatsiarsuaq tunngavilerneqarnermi kingunilaannguaq. Tunngavilerneqarnerata nalaani suna inuussutissarsiutit taava? Annerusumik inuussutissarsiutaasimasoq tassa piniarneq, aalisarneq annertuumik ingerlanneqanngilaq taamanikkut. Tunngavilerneqarnerata nalaani tassa piniarneq annerusumik inuussutissarsiutaavoq. Taamaallaat niuertoqarfimmi sulisut immikkut aalajangersumik suliffillit taamanikkut kiffanik taajorneqartut tassa taakkua immikkut inuussutissarsiuteqarput. Sinneri piniarnermik inuussutissarsiuteqarsimassapput. Soorunami aasakkut puisinniarneq eqqarsaatigissagaanni tassa qaannamik piniarneq ingerlanneqarpoq taamanikkut ukiorpassuit matuma siorna. Taavalu ukiukkut piniarnermi aamma allannguutaasartoq uuttorniarneq, sikukkut qassimasunik uuttorniarneq upernariartulernerani sammineqalersarpoq, seqernup nuisalernerani uttut qassimasorniarfigalugit piniartarmatigik. Taamanikkumi illit taamatut piniarneq ingerlanneqarsimavoq. Pingaartumik Saqqarlernut, ila Aasiaat Saqqaani qavani Saqqarlerni uuttorniarneq annerpaamik ingerlanneqartarpoq. Taamanikkullu piniagassalissuummata puisini aamma maani Aasiaat eqqaani uagut inuusuttuaranngornerput tikillugu maani allaat umiarsualiup avataani qassimasunik takularpugut. Taava una asseq qiviarutsigu arnat meeqqallu Akunnaami 1923. Taanna qanoq oqaluttuarpa? Tassa taamanikkut Akunnaarmiut taamatut inooriaaseqarsimapput, atisaat maannakkut allaanerujussuupput, kalaallisut atisallit tassa annerpaamik kalaallisut atisat atorneqarput. Kisianni aamma sananeqaataat ullumikkut sananeqartarnerani allaanerujussuupput. Ippinnarput ilaa. Isigalugit ippinnartorujussuupput. Taamanikkummi immaqa Nuilarmiut aamma sapangaaqqat Nuilarmiunut atugassat imaluunniit sapangarsuit pineq ajornarsimapput. Tassami immaqa taamaalluarsimasinnaavoq 23-kkunni immaqa sapangaaqqanik takusassaqalereersimassagaluarput. Kisianni sananeqarnissaat immaqa suli ilittoqqusimanngilaat annertuumik. Immaqa oqartoqarsinnaavoq, immaqa niuertorutit nuilarmioqarsinnaavoq ilaa. Taamaalluarsinnaavoq. Aajuna qajaq, angut inuusukaarsuaq qajartortoq. Taanna ersersitsigunarpoq taamanikkut inuuniarnermut aammalu pinngitsuugassaanngitsumut. Suu. Tassa erserpoq avatani aamma piareeqqagaa avataq. Tassa taamanikkut naalinniarneq aamma atortorujussuuaat 1900-kkut taamaalerneranni pingaartumik nunaqarfimmiut atortorujussuuaat naalinniarneq. Naalillugit, naalikkunikku una avataq kuttaqutitut atortussaagamikku tassa piareeqqavaa taassuma. Taava qulaani Tupeq umiarlu Tupilammi ulloq 14. juni 1909. Tassa taamaappoq. Tuperpassuaqartarsimapput Aasiaat. Tassa upernariartulernerani avunnaasani taasakkagut Qasigiannguit eqqaanut aataanik tikeqqammiinik piniariaatigalugit ammassiartarsimapput tappavunga Qasigiannguit eqqaanut Nuummut aammalu Akulliit eqqaanut. Tuperpassuusarsimapput aqqusaartut tassa Aasiaat pigisaaninngaanniit, Killerniit, Manermiuniit, immaqalu Kangaatsiaminngaanniit, Kitsissuarsunniillu aqqusaartut akunnittarput tamaanga Aasiannut akunnittarsimapput. Taamaalilluni Tupilammilu Ipaarsuarmilu ikani Qeqertami. Taavalu massakkut utoqqaat illuata pikani inigisaqarfiani Alanngugami taasartakkatsinni Toqqit nappakaatinneqartarsimapput. Taava qulaatungaaniippoq asseq arnarpaalussuit assut alutornarput meerartaqarunarpoq. Inuusuttuararpassuit ukua. Taamanikkut inuusuttuaqqat qanoq oqaatigineqarsinnaappat? Nalulluinnaqaakka taamanikkut qanoq oqaatigineqarsinnaanersut. Kisianni tassa nutaanngilaarput assit taakkua ilaa 1923-meersuupput. Akunnaarmiutulli isikkoqangaattut kisianni ukua niuertoqarfimmiuugamik allaanerulaalaannguarlutik. Kikisoorsimavoq aana arnaq ataaseq. Suu. Nuilarmiumini. Nuilarmiumini kikisoorsimavoq. Pilimasorpalaartorujussuuvoq taanna. Nuilarmiulik. Aajuna asseq Aasianni nukappiaqqat qeqartut 1937-mi. Assut alutornartorujussuupput allaat tupatortalereersimasut. Tassami. Taakkua qeqartunnguit 1937-mi qeqartut. Tassa maanna uumasunik ilaqassagaluarput. Ilaqassapput. Aamma atisaleriaasiat takusinnaavarput allaanerulaartoq. Kamisani taasartakkagut assigiinngitsut sanariaatsit marluk atorlugit tassani kamisaliortoqarsimavoq. Taamanikkut tassa qilernerusamaarniaraangamik Qaqortumi annoraaqarlutik qaavatigut qilernerusartik atortarpaat. Uagut angumerilluakkagut allaat taamaapput ilaana. Uagami taamanikkut qassini ukioqarsimassaanga arfineq-pingasut. Suu. Nasaqartiterlutik assut alutornaq. Nasaqarlutik. Suu. Aasiaat Katersugaasiviani illoqarfiup oqaluttuassartaata saqqummersinneqarnera innuttaasunit tikeraanillu soqutigineqarsimaqaaq. Nalunngisakka naapertorlugit ukua saqqummermatali takuniaasorpassuaqartarpoq. Paasigaangamikku taamaattoqartoq tassa takuniaasut imaakajaaginnavittarput. Qanoq pingaaruteqartigiva illoqarfimmut? Tassa isumaliorpunga pingaaruteqarluinnartoq pingaartumik massakkut inuusuttunut. Taamanikkut massakkut illoqarfitsik qanoq ingerlasimasoq aammalu qanoq isikkoqarsimasoq takusinnaasarpaat. Allaallu ilaatigut apersuisoqartarpoq tamakkua ilumoortuunersut. Soorunami ilumoortuupput assiugamik. Iluaqutigisarpaat massakkut inuusuttunnguit tamakkua takugaangamik immaqalu eqqarsaatersorfigisarlugit isumassarsiorfigisarlugillu. Oqartoqartarpoq inuusuttut namminneq nalunngikkunikku siuaat qanoq ittuusut, inuttut ittuusut, taava toqqissisimallutik aamma alliartussasut. Qanormi taava taanna pingaaruteqartigiva? Tassa ilumoorluinnaqqissaarpoq. Aamma maani paasiniaasoqarsinnaasorujussuuvoq makkunannga takuniaaneq iluatsillugu. Katersugaasivimmi sulisut apersorneqarsinnaapput siuaasat pillugit. Katersugaatit allatungaatit imaluunniit isiginnaarutaasaq atorlugu. Paasiniaasoqarsinnaasorujussuuvoq siuaasat ajunngitsumik paasiniaraanni. Uanga taamaaliornikuuvunga. Siuaasakka, siulikka, ataatama suminngaanniit naggueqarnersut allagartaatigaakka, taamatuttaaq anaanama siulii aamma maanimiunngikkaluartoq ila, illoqarfinni avannaaniunerusoq nagguillu tamaasa paasisimavakka suminngaanniit pinngorfeqarluta. Qanoq misigisimavit paasi? Nuannerpoq taama tusarlugit. Aammalu inuit massakkut ataqatigiissinnaanarput eqqarsaatigalugu ilaqutariissuseq ila taamaalilluni nassarineqarsinnaavoq inuit uagut kalaallit aamma pingaartitatta ilagisaat taanna ilaquttanik nassaarniarneq. Taamaalilluta toqqissisimanerulluta inooqatigiissinnaaneq aamma pissarsiarisinnaasaratsigu. Takusinnaavara massakkut upernalernerani tassa eqqoriakannersinnaavara aprilip naalernerata missaaniusimassasoq imaluunniit tassami sikuusarpoq taamanikkut 1935 una asseq assigineqarsimasuuppat. Aamma tassani takuneqarsinnaapput niuertoqarfiup illuutai ilataarsimapput quersuaq aana quersuangaatsiarsuaq una. Ikuallannikkut maani peerunnikoq normu 3-mi taasagarput. Taassuma nuaniippoq uani stangi Aasiaat niuertoqarfiit tunngavilingaaneranik ukiulik aappalaartoraannguamut allassimasoq. Uanga qatserisartutut atuunerma nalaani illorsuaq taanna quersuaq ikuallappoq. Taamanikkullu samani Ikerasannguamut najugaqarlunga assorsuaq arpannikuuvunga. Brandassistentiugama naalakkersugassaqarama. Kisianni tassa ungasikkami arpaffiga politiit takkutereersimallutik isittaaliorpaannga atisaqannginnama qatserisartutut. Oqaraluarpunga kananiipput biilip iluani atisakka. Soorunami paasinnillutik aamma isertippaannga. Uisanaqaaq taamanikkut ikuallakkami nunguilluni ikuallappoq. Qatserniarnerugaluaq iluaqutaannginnami una asersuaq tamarmi naatsiianik kartoffilinik karsikkaarallarmat angisut ulikkaavilluni immernikuugami. Igalaamillu aseruilluni pigaluaraanni kisianni assorsuaq ilungersunarsimavoq taamanikkut. Taamaattumik nunguilluni ikuallappoq, ikummareqaaq. Unaana umiarsuaraq tassa Fylla. Aasiaat umiarsuaraata aappaa. Siulleq umiarsuararput seerimik atilik. Upernavimmut nuunneqarnikuuvoq uuma pisarineqarnerani. Umiarsuaraakullassuaq una tassa klapmøsitoqaq Nuummi umiarsuaraasoq qanga angissusaanik anginerulaalaaminerpoq naamik suunngitsumik. Angeqatigiissuupput taakku umiarsuaqqat marluk. Kisianni una pingasuliuvoq. Assorsuaq umiarsuaraq kusanartoq aamma ima arsiutigalugu nuannersorsuaq. Tassa tingerlaatikkaajuvoq. Aammalu sioqqutai pingasuullutik. Naalagaa taamanikkut uanga umiartorfigisara Fylla Hansenimik taaneqartartoq Hanseni, Uwe Hansen. Tissialataalerittorujussuuvoq pingaartumik maskiinartaanngikkallarmat 1949-mi anori iluatseriaraangamiuk sikornorsaali amoriarlugu sioqqutillu marluk amullugit tassa tissiataarsuataartarpoq. Unaana siku aserorterneqarsimasoq paasisinnaavarput tassani. Taamanikkut ileqquuvoq samanngaanniit Tupilaap nuata avataaninngaanniit siku pilattorlugu timmut ingerlanneqartarpoq. Taavalu pilattoriarlugu illuatungaaniit qaartitilaartarlugu neruttorsarneqartarluni. Taamaalilluni mannerujussuaq anguneqarsimavoq, aserorterneqarsimavoq. Maani pigivarput sikunut pilattuussuit atortartut ilaat maani ataaseq pigilersimasarput. Arlalissuugaluarput isumaliorpunga tallimat angullugit niuertoqarfik taamani pigigai. Kisianni ilai tammarsimapput sumut pisimassanersut immaqa iluatsisartoqarsimavoq arlaanni. Tassa taamaalilluni suli siku aanngitsoq inuit nukiisa piiartarpaat. Taamaalillutik umiarsuaqqat siusinnerusukkut angalaalersinnaasarlutik. Tassa taanna Qiperugaq Niels Rask Egedep timitalilaarlugu Otto Rosingip qiperorsimasaa kigutilissuup kigutaanut. Kusanarluinnartumik suliaavoq. Qanganisalaajunngikkallarami nalunanngilaq isikkorissimasoq qaallorissuugallarami. Kisianni massakkumut suli isikkuajunngitsorsuuvoq. Inissilluagaavoq. Taavalu tunngaviliissua Aasiaat taamaalilluni aamma isertut tamarmik maani takusinnaavaat. Allagartaalu najoqqutaralugu kinaasoq paasisinnaallugu. Otto Rosing Aasiaat oqaluttuarisaaneranut pingaarutilissuuvoq, soorlumi aamma atuagaq allassimasaa Aasiaat pillugit. Tassani paasissutissarpassuit assigiinngitsut aamma Otto Rosingip Aasiaat pillugit oqaluttuarinikuuai. Niuertoruseqarfik Eqalussuarniit Aasiannut nuunneqarmat qamutilissuit pingasut aamma nuunneqarput. Qamutillit taakkua siullermik sissamut, qaninnermut atsinnerusumut inissinneqarsimagaluarput. Umiarsualivilli sananeqalermat qullarneqarlutik maannakkut inissaminnut inissinneqarsimallutik. Oqaluttuarineqartarpoq taamani Eqalussuarniit nuussinermi Aasiannut Niels Egedep ataasersuaq ersullugu majussimagaa. Kisimi ersullugu. Qamutilissaq ataaseq. Ersussimavaa nammineq. Inuk alla illoqarfimmi pingaaruteqarsimasoq aajuna kinaava? Tassa ajoqiunaq Søren Kaspersen 1896-imi inuusimasoq, 1964-imilu toqulluni. Maani Aasianni eqqaanilu sulilluarsimasut inuit ilaat. Nassuulinnguaq nammineq tussiusiortuuvoq aammalu politikeritut sulisimalluni. Maani illoqarfimmiinnikuuvoq, tamatuma siornatigut aamma qavani Inginniarfimmi aamma ajoqitut sulisimavoq, aammalu Kitsissuarsunni ajoqitut sulisimalluni. Naggataatigullu maani Aasianni ajoqiunartut ukiorpassuarni sulisimalluni ilinniartitsisutut aammalu efterskoleqanermi efterskolemi ilinniartitsisunut aamma peqataalluni. Aasianni sunniuteqarluarsimasut ilagaat Orkanitoqaq Peter Pavia Eigil Nathaniel Olsen Paamiuni 1892-imi inuusimavoq. Ilinniarfissuarmi atuareernermi kingorna Danmarkimut organistitut ilinniariartorsimavoq angusarissaarlunilu nunatsinnut utersimalluni. Tassa erinarsorneq maani annertuumik sunniuteqarfigisimavaa. Maaniilerami erinarsoqatigiinnik pilersitsisimavoq, taakkua erinarsoqatigiit angumerilaakkagut uagut nipilukkunni ateqartut, erinagissorsuit ataatsimut katersorlugit erinarsortitarisarsimavai. Nuannersorsuarmik erinarsoriaaseqarput periusersortarlutik. Massakkut immaqa taakkua nipilukkut nungupput maani. Nipilukkut ilaannakunngormata ilaasarsimasugut tamanna aamma erinarsornikkut pissarsiaqaatigisimaqaarput uagut. Taava tullianut ingerlaqqeriarutta aajuna aamma palasi maani oqaluffitoqannguassinni palasioqqaarsimasoq. Tassa taanna Siul Lorentzen utoqqarmi taasagaat ilaa. Uanga taanna soorunami angumerisimanngilanga taanna maani 1897-imiit 1901 tikillugu sulisimavoq. Tassalu uani takusinnaasatsinni oqaluffitoqannguami Aasiaat oqaluffiani siullerpaami sulisimavoq. Una oqaluffipput massakkut tamaani arlaanni aamma takussaasoq napparneqarnerata nalaani maanngaanniit aallarsimavoq. Oqaluffipput siulleq napasuliartalik taanna kusanartumik tassa 1901-imi sanaqqinneqarluni napasuliartaa amitsukujuumik nooqalersimavoq kusanartumik. Maani takusinnaasatsinni ataatungaannaa kisimi napasuliartalik taassuma angumerilaarsimassavaa. Taava illoqarfimmi pingaaruteqarsimasut annersaajunarpaa aamma ukiuni ineriartorfiusuni tassalu Michael Kam. Tassa ilumoorluinnarpoq. Soorlu massakkut tusarsinnaagissuulluni kingullerni Kammi maani Aasianni eqqaassutissaannik nappaasoqarsimasoq. Uagut tassannga angumerinnittugut atuarsimasugullu eqqaamasarparput Kammi ilinniartitsillaqqissutut aammalu kalaallit inuusuttut siuarsagaanissaannik sulissutiginnittutut annertuumik suliaqarsimasoq. Takussutissaapput maani drengeskole, efterskole tassa suliffigisimavaa siullermik 1929-mi atoqqaartinneqartoq. Maanga nuukkami, Nuummiissinnarluni maanga nuukkami. Paasisimavaa angutit inuusuttut kisimik ilinniakkatigut siuarsanneqaraluarunik ilaannakuussasoq. Aamma siunissami arnat qanoq atorfissaqartigisinnaanerat siumut isigisutut illugu noqqaassutigisimavaa massakkut pigeskole suli maani napasoq, pigeskole-toqaq, massakkut atuakkanik atorniartarfittut kommunip atugarisaa taanna. Pilersaarusiorsimavaa nammineerluni titartagartalerlugu taavalu taamanikkut qullersaqarfimminut tassa Kalaallit Nunaata aqutsisoqarfianut naalagarsuarnut titartakkanik ilanngullugu nassiussimavaa noqqaassutigalugu arnanut ilinniarfimmik nappaasoqassasoq. Tassalu tappinnga massakkut suli silataa allannguuteqarani napavoq, kusanartorsuuvoq isigalugu. Taavalu taamanikkut akuersissut nammineq nipiminik tusarnagu taamanikkut Kalaallit Nunaanut naalagaasup maanga angalanermini Kalaallit Nunaannut Kammip piumasarisaa pillugu allagannguanik allaffiataqaanut qimatsisimavoq, taamanikkut Kammi angalaarluni aallaqqammat, taanna noqqaassutaa suliarineqassasoq. Taamaanilluni tappinnga pigeskole-toqaq 1933-mi piviusunngorsinnaasimavoq. Tassalu arnanut ilinniarfittut atulerluni. Kingorna kusanartorujussuarmik kinguneqarpoq, kalaallit arnat aamma angutitulli piginnaatitaanerannut aallaqqaataasunik tappikani atuarsimasut ilaatigut sunniuteqarluartuummata. Kammi taamaalilluni aamma sunniuteqarsimassaaq inuusuttut eqeeriartornerannut, nalunngilarpummi aamma Aasiammiut inuusuttortai politikkimut uummaarissuusut. Tassa taamaalluinnaqqissaartoq una. Kammi nammineq atuartitseriaatsimi sukangasuujuvoq, sukangasuukasiuvoq, pingaartitaasa anneri ilagaat qallunaatut kalaallit ilikkassasut, assinganillu aamma kisitsisinik aamma taamatut ilikkassasut. Taakkua atuartitsissutigisarpai ilaatigut assanik peqisimartukasiullugit, nippaarissukasiugamilu ilinniartitani sunnertarpai. Uatsinnit puigunaatsorsuuvoq atuartitseriaasia, sukangasaraluarluni atuartitseriaatsimut kisianni inuusuttut perornissaat ajunngitsumik naqatigillugu noqqaassutaasa annerpaartarivaat. Tassa siunertaa Kammi. Aasiaat Katersugaasiviat aamma saqqummersitanik angalaartitanik ukiumut arlaleriarluni aaqqissuisarpoq. Novembarimi Katersugaasivik pulaaratsigu saqqummersitaq Angalaartussaq 2004-mi kingulleq saqqummersinneqarpoq. Taassumalu qulequtaraa illoqarfiup inui 70-ikkut qiteqqunneranni. Assit meeqqerivinnit atuarfinnit suliffeqarfinnillu assigiinngitsunik assilisaapput. Katersugaasiviullu suliniutaatut kingullertut ukiut tamaasa decembarimi sapaatip akunnera siulleq katersortarfimmi filminik takutitsisoqartarpoq. Taamaaliornermi anguniarneqarpoq filmitoqqanik peqartut qanga immiussimasaminnik takutitsinissaannut periarfissinneqarnissaat. Taavalu naggataarutigissavarput taamani efterskolemi atuartut angerlamut aallartinnatik naggataamik fistattut.